Wel, croeso i bawb sy'n ymuno ni yma heno yn yr egin yng Nghaerfyrddin ac yn rhithiol ar gyfer digwyddiad arbennig iawn i gyflwyno rhai o wobrau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac mae'n addas iawn yn bod ni'n cychwyn ar flwyddyn o ddathliadau i nodi mlwyddiant y coleg drwy wobrwyo dysgwyr, amyfyrwyr a darlithwyr sydd wedi cyflawni gwaith eithriadol yn ystod y cyfnod diweddar. Myfyrwyr, dysgwyr a darlithwyr sydd wrth galon gwaith y coleg dros y degawd. Ac rydyn ni'n ymfalchio heno yn llwyddiant y sawl sydd wedi ennill Gwobrau'r coleg eleni. Wrth i ni ddathlu llwyddiant, mae yna hefyd nodyn o dristwch. Yn dilyn marwolaeth brawychus o sydyn Cadeirydd Bwrdd Cyfarwyddwyr y coleg Gareth Pierce ar ddechrau mis Gorffennaf. A hynny ychydig ddyddiau wedi iddo gadeirio cyfarfod o'r bwrdd. Mae'r terngedau a gyflwynwyd i Gareth yn tystio i'r parch mawr tuag ato mewn cymaint o feisydd a chylchoedd gwahanol. Cylchoedd oedd i fewn a thu hwnt i fyd addysg. Wrth ddiolch am y cyfle i adnabod a chydweithio gyda Gareth, mae cymuned y coleg heno yn anfon ein cofio'n cynhesaf at Lunwen a'r teulu yn ei colled. A bydd cyfle maes o law i sicrhau ein bod ni'n cydnabod cyfraniad Gareth mewn ffordd addas a phriodol. Dros y 19 mis diwetha, mae dysgwyr, prentisied, myfyrwyr a darlithwyr ar draws Cymru wedi wynebu heriau digynsail bod geisio parhau gyda'r addysg a'r hyfforddiant. A mae cyfle heno gen i ni ddathlu ac i ddiolch i'r gymuned gyfan am ei hymdrechion cyson i sicrhau bod yr addysg ar y fforddiant hwnnw wedi parhau gweithaf yr heriau a ddaeth yn sgil y pandemig. Mae'r enillwyr sydd yma heno ac yn ymuno â ni'n rhithiol yn cael eu cydnabod ar y naill llaw am ei gwaith academaidd greinus o'r safon ucha, ac ar y llaw arall am annog a chefnogi cyfoedion a chydweithwyr i arddel eu hymrwymiad i'r Gymraeg a thrwy hynny godi proffil y Gymraeg yn y sefydliadau. Yn sgil methu a chwrdd a chynnal darlithoedd y seminarau wyneb yn wyneb am ran helaeth o'r flwyddyn, mae pawb wedi gorfod addasu a darganfod ffyrdd newydd o weithio a chefnogi ei gilydd. A mae'r enwebiadau a dderbyniwyd ar draws yr holl gategoriau yn profi bod gwaith o'r safon ucha yn ogystal ag ochr gymdeithasol bywyd prifysgol a'r sector ôl 16 wedi medru parhau trwy ddulliau gwahanol. A rydyn ni'n hynod o falch i gynnwys 2 gategori newydd o wobrau eleni drwy haelioni Ymddirideolaeth Salesbury. Mae'r Gwobrau newydd hyn yn cydnabod cyfraniad yn y maes ôl 16, maes addysg bellach, a hefyd y maes meddygaeth, 2 sector allweddol o ran strategaeth y coleg dros y blynyddoedd nesaf. A fel y gwyddoch chi, mae cyfrifoldebau'r coleg wedi cael ei ymestyn yn ddiweddar i gynnwys addysg bellach a phrentisiaethau yn ogystal ag addysg uwch. Felly hoffwn i ddiolch i'r ymddiriedolwyr am eu cyfraniad hael ac am eu cefnogaeth i'r coleg. Ac felly ar ddechrau blwyddyn o ddathliadau, trown yn awr at gyflwyno Gwobrau blynyddol y coleg. Yn gyntaf, Gwobr Gwyn Thomas. Dyfernir Gwobr Gwyn Thomas yn flynyddol am y treithawd estynedig gorau a gyflwynwyd y maes y Gymraeg. Ac enillydd y Wobr eleni yw Nia o Ysgol y Gymraeg Prifysgol Caerdydd am ei threithawd hir ar chwilio modd mynegiannol hunan ffuglen mewn rhyddiaeth Gymraeg. Daw Nia yn wreiddiol o Salem ger Llandeilo a graddiodd gyda gradd dosbarth cyntaf yn y Gymraeg o Brifysgol Caerdydd. A mae Nia wedi dewis parhau gyda'i hastudiaethau yn y brifysgol, a mae bellach yn astudio ar gyfer doethuriaeth mewn iaith, polisi ac yn llunio, a hynny dan nawdd un o ysgoloriaethau ymchwil y Coleg Cymraeg. Felly mae bleser gen i wahodd Nia i ddod ymlaen i dderbyn y Wobr. Croeso i ti. Diolch yn fawr. Yn gyntaf, hoffwn i ddiolch am y gwahoddiad i ddod i'r noson wobrwyo yma heno. Mae'n fraint ennill Gwobr neu derbyn Gwobr Gwyn Thomas am fy nreithawd estynedig, israddedig.
Yn un o ysgolheigion mwyaf adnabyddus Cymru, mae derbyn y Wobrwyo hon fel myfyriwr ar ddechrau cwrs PhD yn rhoi hwb mawr i fi i barhau am hastudiaethau. Hoffwn hefyd ddal ar y cyfle i gydnabod y gwaith mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn wneud dros addysg uwch cyfrwng Cymraeg yng Nghymru. Ddechreuodd y gwaith o lunio'r treithawd mewn pabell wlyb ar nos Fawrth yn Eisteddfod Llanrwst yn 2019, pan ddechreuais i ddarllen nofel fuddigol Gwobr Daniel Owen, sef Carafanio gan Gyta Dafydd, sy'n sail i'r treithawd a sgrifennes i. A wedyn, 10 mis yn ddiweddarach, fe wnes i gyflwyno'r treithawd yng Ngharafan yn rhieni ar dop y dreif. Oedd yn brofiad falle nes i ddim i ragweld. Yn ola, hoffwn i ddiolch yn arbennig i Dr Llian Pryderi Roberts, tiwtor fy treithawd, ac i holl staff academaidd a phroffesiynol Ysgol Gymraeg Prifysgol Caerdydd am eu cefnogaeth barhaus. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau mawr ni a mae'n dda gen i ddweud bod Mrs Jennifer Thomas, gweddw Gwyn Thomas ac aelodau'r teulu yn ymuno gyda ni yn rhithiol heno. Cyn i ni gyflwyno'r Wobr nesaf, sef Gwobr John Davies, Gwobr a ddyfernir am y treithawd ystynedig gorau maes hanes Cymru, hoffwn i ddiolch i deulu'r diweddar John Arwel Edwards am gyflwyno rhodd hael cof amdano i'r coleg. Ac mae'n dda gen i gyhoeddi y bydd yr haelioni hwn yn noddi Gwobr John Davies am nifer o flynyddoedd. Roedd John Arwel Edwards yn darlithio mewn daearyddiaeth ac astudiaethau'r amgylchedd yn y Coleg Normal Bangor o ddechrau'r 70au tan i'r Coleg Normal uno gyda'r Brifysgol ar ddiwedd y ganrif, gan fod yn benneth adran am nifer o'r blynyddoedd hynny. Roedd yn dehongli hanes y daearyddiaeth fel pynciau gyda pherthynas grif rhyngddynt, yn enwedig ar lefel leol. Ac roedd ganddo ddiddordeb mawr yn hanes lleol Dyffryn Banw a Chwm Nant yr Eira. Mae'n dda gen i ddweud fod Mrs Edwards, Griffith a'r teulu yn ymuno gyda ni'n rhithiol heno. Diolchwn iddyn nhw am eu haelioni, ac wrth gydnabod y rhodd hael hon, cofiwn hefyd am gyfraniad nodedig y Coleg Normal i addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Enillydd Gwobr John Davies eleni yw Anwen Rhiannon Jones, astudiodd yn Ysgol Hanes Archeoleg a Chrefydd Prifysgol Caerdydd. Ac fe ddyfernir y Wobr am ei threithawd hir, iechyd cyhoeddus a cyfradd marwolaethau oedolion y babanod, profiad Llanelli 1880 i 1914. Daw Anwen yn wreiddiol o Borth Tywyn, mae'n gyndisgybl yn Ysgol Gyfun Ystradau, ac yn dilyn graddio mewn hanes ym Mhrifysgol Caerdydd, mae'r ddyn gorffen gradd meistr mewn gwleidyddiaeth a Llywodraeth Cymru ac yn gweithio i'r cwmni materion cyhoeddus deryn y Mae Caerdydd. Felly gai wahodd Anwen yn awr ymlaen i dderbyn y tlws ac i ddweud gair. Diolch yn fawr. Croeso. Diolch yn fawr. Sori, mae bys fi weid ar y ffôn, so i dysgu fe. Licen i gydnabod y rhan allweddol a chwaraeodd dwy fenyw yn fasodiaethau yn hanes. Yn gyntaf, rwyf am ddiolch Mrs Heilwen Jones, fe athrawes hanes yn Ysgol Gyfun Ystradau, am ei gwaith dygyn a chywir a'i brwdfrydedd heintus a sbrydinodd fy niddordeb yn y pwnc. Roedd oedd sylfaen gadarn iawn i mi. Yn ail, hoffwn ddiolch i Dr Marian Loeffler o Brifysgol Caerdydd a fi'n diwtor ac yn ddarlithydd i mi am 2 blynedd. Am ei chyngor a'i harweiniad ar bob adeg ac yn enwedig wrth baratoi'r treithawd ystynedig hwn. Heb eich ynghoriaeth, doeth ac adeiladol, byddai'r gwaith gorffenedig wedi bod llawer tlotach. Hefyd, hoffwn ddiolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y Wobr ac am cydnabod fy ymdrech ysgrifennu astudiaeth o fy ardal leol a gwneud cyfraniad bach tuag at hanes yr ardal, sydd yn aml yn cael ei ddiystyru. Cydwch neu beidio, mae yna bethau arall wedi digwydd yn Llanelli, ond i bai am rygbi. Mae wir yn fraint cael derbyn Gwobr John Davies, un a wnaeth gyfraniad mor sylweddol i hanes sy'n gwlad. Diolch yn fawr.
Diolch yn fawr, Anwen. Un o'r ymgyrchwyr mwyaf brwd dros sefydlu'r Coleg Cymraeg ac un am wnaeth nifer o gyfraniadau nodedig i ddatblygiad y coleg yn y blynyddoedd cynnar oedd y diweddar Dr Meredydd Evans. Ac ers 2015 fe ddyfernir Gwobr Mered i gydnabod cyfraniad myfyriwr i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn prifysgol. Ac enillydd y Wobr eleni yw Owain Bainan, myfyriwr doethuriaeth yn yr Ysgol Gemeg ym Mhrifysgol Caerdydd. A dyfernir y Wobr i Owain am ddangos gweledigaeth a brwdfrydedd wrth sicrhau fod glas fyfyrwyr Medi 2020 wedi derbyn yr un croeso ag arfer gweithaf yr amgylchiadau heriol. Ac fe wobrwyo hefyd am ei waith i sicrhau fod cemeg trwy gyfrwng y Gymraeg yn cael sylw ac yn denu diddordeb myfyrwyr. Cafodd Owain ei fagu yng Nghaerfyrddin ac yn yr ysgol datblygodd diddordeb brwd yn y gwyddorau. Wedi mynd ymlaen i astudio cemeg ym Mhrifysgol Caerdydd, symudodd ymlaen i astudio doethuriaeth o dan nawdd cynllun ysgoloriaethau'r Coleg Cymraeg. Ac fe dreuliodd Owain y flwyddyn academaidd 2020-2021 fel swyddog y Gymraeg yn undeb myfyrwyr Prifysgol Caerdydd, lle bu'n cynrychioli diddordebau myfyrwyr Cymraeg ledled y Prifysgol. Felly mae'n bleser gen i wahodd Owain i ddod ymlaen. Yn gyfarchiadau. Diolch o galon am y Wobr, rwy'n fwyr yn ei gwerthfawrogi. Mae'n rydydd mawr i gael ennill Gwobr sydd wedi henwi ar ôl Meredydd Evans. Rwy'n fwyr wedi mwynhau fy nghyfnod fel swyddog y Gymraeg undeb myfyrwyr Caerdydd ac yn diolchgar iawn i'r myfyrwyr am cefnogodd ac cymerodd ran yn yr holl gweithgareddau a drefnwyd y llynedd, yn enwedig mewn cyfnod mor heriol i bawb. Diolch o galon i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac i Adran Cemeg Prifysgol Caerdydd am y cyfle i astudio fy noethuriaeth drwy'r Gymraeg. Rwy'n gwerthfawrogi'r cyfle i gyfrannu a thablygiad y maes ac i godi ymwybyddiaeth am y cyfleoedd sydd ar gael i astudio gwyddoniaeth drwy'r Gymraeg yn y Brifysgol. Diolch yn fawr. Ac i derfynu'r rhan hon o'r noson, fe ddyfernir Gwobr Norah i'r myfyriwr sy'n derbyn y canlyniad gorau yn asesiad tystysgrif sgiliau iaith y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac enillydd y Wobr hon eleni yw Sioned Spencer, myfyriwr yn Adran y Gymraeg Prifysgol Bangor, sy'n ymuno â ni heno dros Zoom. Daw Sioned o Ddyffryn Conwy yn wreiddiol, ac ar hyn o bryd mae'n astudio ar gyfer MA mewn Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Gan ganolbwyntio ar waith rhai o fethodistiaid Calfinaidd Cymru, Williams Pantycelyn, Thomas Jones o Ddimbyll a Lewis Edwards. Ac ni'n gobeithio fod y Wobr bod y tlws wedi cyrraedd Sioned yn ddiogel. A mae Sioned yn ymuno ni, dwi'n credu nawr. Yn Davies, mae wedi dod yn di. Felly, diolch yn fawr i'r Coleg Cymraeg am y cyfle i ymgeisio am y dystysgrif yn y lle cyntaf. Mae wedi bod yn brofiad buddiol iawn. A mi fyddwn ni'n hoffi diolch yn enwedig i staff Cangen Bangor am eu gwaith caled nhw. Maen nhw wedi bod yn wych. Ac mae'n anrhydedd ac yn wefr ennill Gwobr fel hyn. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Heno. Diolch yn fawr. Ac ar gyfer y Gwobrau nesaf, dwi am drosglwyddo'r awennau nawr yn gyntaf i Lowri Morgans ac yna Gwen Llian Owen, dwy o reolwyr academaidd y coleg. Lowri. Diolch, Iwan. Cyflwynir dwy wobr ychwanegol i fyfyrwyr eleni am y tro cyntaf ar ran Ymddirideolaeth Salesbury. Mae'r wobr addysg bellach a phrentisiaethau William Salesbury yn cydnabod cyfraniad, dysgwr neu brentis i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn coleg addysg bellach neu ddarparwr prentisiaeth. Enillydd y wobr eleni ydy Ifan Phillips.
prentys mewn gosodiadau trydanol Coleg Sir Benfro, am ei gyfraniad tuag at hyrwyddo prentisiaethau Cymraeg a dwyieithog yn y coleg. Ac mae'n bleser gen i ddweud bod Ifan wedi bod yn un o lusgenhadon prentisiaethau y Coleg Cymraeg ers y 2 flynedd ddiwetha. Ac mae ei waith i hyrwyddo'r maes wedi bod yn amhrisiadwy. Un o grymych yw Ifan yn wreiddiol a chafodd addysg cyfrwng Cymraeg yn Ysgol y Freni Crymych ac yna yn Ysgol y Preseli. Mae'n rhannu ei amser erbyn hyn rhwng astudio am ei prentisiaeth ac yn gweithio i gwmni'r teulu. Ac felly gafid y wahodd di, Ifan, i ddod i ddweud gair ac i gasglu dy Gwobr, ysgol di'n dda. Diolch. Diolch o fawr. Braint ac anrhydedd yw ei heno i gael derbyn y Gwobr yma, fel wedyn braint ac anrhydedd i gael yng ngofyn i fod yn lusgenna'r prentisiaethau i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac i Coleg Sir Benfro. Mae'r cymorth a'r cymhelliant wedi gael wrth Coleg Cymraeg Cenedlaethol, Coleg Sir Benfro a fy nheulu wedi bod yn help a cymorth amrysiadwy i helpu fi gwblhau lefel 2 o'r prenisiaeth, a dwi'n siŵr fe fydd yn help enfawr i fi i gwblhau lefel 3 ac yn y dyfodol agos. Diolch yn fawr. Mae Gwobr Meddygaeth William Salesbury yn cydnabod arloesedd prosiect ymchwil sydd wedi gyflwyno trwy gyfrwng y Gymraeg a neu chyfraniad i weithgareddau cyfredol allgyrsiol trwy gyfrwng y Gymraeg o fewn y maes meddygaeth. Mae'r Wobr eleni wedi hennill gan 4 o fyfyrwyr, sef Owain Williams, Chelsea Waters, Lowry James a Megan Evans, Clwb Mynydd Bychan Prifysgol Caerdydd. Am chwarae rôl flaengar wrth adnewyddu Cymdeithas Feddygol Gymraeg, Clwb y Mynydd Bychan Prifysgol Caerdydd. Daw'r 4 yma o sawl ardal wahanol o Gymru, Corwen, Betws yn Rhos, y Tymble ac Efail Wen. Ond daethon at ei gilydd yn y brifysgol, ac maent wedi gweithio'n galed gyda'i gilydd i ail sefydlu cymdeithas fydd yn werthfawr iawn i fyfyrwyr meddygaeth Gymraeg eraill yn y brifysgol. A gaf i'ch gwahodd chi felly i ddod i ddweud gair ac i dderbyn eich Gwobr. Diolch. Helo. Ar ran y 4 ohonom, diolch o galon am y Wobr yma. A diolch yn fawr i'r Coleg Cymraeg am gydnabod pwysigrwydd Clwb y Mynydd Bychan am ei rôl addysgiadol a chymdeithasol ymysg myfyrwyr gofal iechyd yng Nghaerdydd. Swn i hefyd yn hoffi diolch i bawb sydd wedi bod yn gefnogol o'r gymdeithas, yn enwedig Awen Iorwerth, Sara Whittam, Alun Owens a Sara Vaughan. Mae gweld gymdeithas yn parhau i dyfu a mynd o nerth i nerth wedi bod yn bleser llwyr, ac rwy'n sicr y gwnaeth hyn barhau i'r dyfodol. Diolch. Ni'n troi nesaf at gyhoeddi enillwyr 3 chategori y Gwobrau Darlithwyr Cysylltiol. A mae Gwobr Myfyrwyr sy'n gategori newydd ar gyfer 2020-2021 yn cynnig cyfle i fyfyrwyr yn webu darlithydd sydd wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i'w bywydau nhw yn y brifysgol. Ac enillydd y Wobr hon eleni yw Geraint Foster, uwch ddarlithydd, gwyddorau chwaraeon ac ymarfer corff Prifysgol Cymru y Dryndod Dewi Sant. Ymunodd Geraint y Phrifysgol Cymru'r Dryndod Dewi Sant ym Medi 2010 fel cymrawd addysg cyfrwng Cymraeg mewn addysg awyr agored dan nawdd y Coleg Cymraeg. Cyn derbyn cytundeb parhaol fel darlithydd addysg awyr agored yn 2013. Mae gan Geraint ddyfarniadau cyrff llywodraethu cenedlaethol mewn beicio mynydd, canwyo, kayacio, arweinyddiaeth mynydd a dringo, a statws tiwtor i gyflwyno dyfarniadau mewn canwyo, kayacio a beicio mynydd hefyd. Mae derbyniodd enwebiadau gan 6 myfyriwr ar gyfer Geraint, a oedd hi'n glir iawn o ddarllen yr enwebiadau fod cyfraniad Geraint i brofiad y myfyrwyr yn amrysiadwy.
Cafwyd enghreifftiau ymdrechion Geraint i sicrhau bod ei fyfyrwyr yn cyflawni eu potensial llawn, ac i ddarparu cymorth ac anogaeth i helpu'r myfyrwyr i o'r esgyn rhwystrau hefyd. O'r ystafell dosbarth i dripio beicio yn mwrthia, mae dylanwad Geraint ar y myfyrwyr yn eang. Pleser oedd y cael clywed am yr effaith mae Geraint wedi cael ar y myfyrwyr a'r gwahaniaeth mae wedi gwneud i fywydau'r myfyrwyr tu hwnt i'r ddarlithfa hefyd. A gai wahodd Geraint nawr i ddod i dderbyn y Wobrwyo ac i ddweud gair. Wel, diolch yn fawr. Dwi'n falch iawn i dderbyn y Wobrwyo hon achos mae'n dod o'r myfyrwyr, a i fi profiad y myfyrwyr yw'r peth mwyaf pwysig yn y swydd. Mae'n neis i clywed y storiau bod myfyrwyr wedi mwynhau amser a wedi dysgu. Mae'r ddoi peth yna yn mynd gyda'i gilydd, mwynhau a dysgu, dwi'n teimlo. A hefyd hoffwn gweud diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r Coleg Cymraeg wedi cefnogi'r adran tipyn dros y blynydde i datblygu addysg cyfrwng Cymraeg yn maes iechyd, chwaraeon ac addysg awr agored. A fel chi wedi clywed, bys ni ddim wedi cael swydd yn y Drindod Dewi Sant, heb law bod y Coleg Cymraeg wedi cefnogi a roi'r cyfle. So, diolch yn fawr iawn. Mae'r ail Wobrwyo, sef Gwobr adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol y coleg, yn cydnabod darlithydd neu ymarferydd sydd wedi arwen ar greu adnodd cyfrwng Cymraeg o ansawdd uchel sy'n cefnogi myfyrwyr yn eu astudiaethau nhw. Ond beth sy'n gwneud adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol? Dyna'r cwestiwn y bydd y panel yn ei pendroni wrth dderbyn enwiadau ar gyfer ystod eang iawn o adnoddau, a oedd i gyd o safon uchel iawn, ac yn adlewyrchu'r ystod eang ac arbennig o adnoddau sydd ar gael trwy gyfrwng Gymraeg erbyn hyn. Yr adnodd a ddaeth i'r brig eleni oedd troi'r trai mewn 30 mlynedd. Mae'r modiwl ar-lein yma yn un arloesol ac sy'n cyflwyno gwybodaeth i ddisgyblion ysgol blwyddyn 10 i 12, ynghylch gwerth sgiliau da yn y Gymraeg i'r gweithlu yng Nghymru. Mae'r modiwl ar ffurf taith o amgylch tref rithiol sy'n cynnwys 10 o leoliadau gwaith amrywiol. Wrth ymweld â phob sioliad, mae cyfle i fyfyrwyr ddarllen rhywfaint o wybodaeth, gwylio clipiau ffilm byr a chwblhau ambell weithgaredd sy'n edrych ar y Gymraeg o fewn y meysydd gwaith gwahanol. Mae'r lleoliadau hyn yn cynnwys y sectorau hamdden, addysg, gwasanaethau cyhoeddus, iechyd, treftadaeth a'r sector breifat hefyd. Pleser mawr yw cael cyflwyno Gwobr adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol eleni i Jenny Price, sy'n gweithio fel uwch ddarlithydd a rheolwr prosiectau yng nghanolfan rhagoriaeth Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. A gai ofyn i Jenny nawr i ddod lan i dderbyn y Wobrwyo. Diolch yn fawr iawn, Gwyn. Mae wedi dweud sawl gwaith heno, ond mae wir yn dipyn o fraint i fi dderbyn y Wobrwyo hon ar ran tîm rhagoriaeth, tîm o bobl fi oedd yn gweithio ar yr adnodd ac ar ran cwmni Optimum hefyd fi'n helpu ni'n fawr iawn i greu'r adnodd. Diolch yn amlwg i'r coleg am y cyfle a'r gefnogaeth i allu wneud adnodd, sydd i fi yn bersonol, sydd ei neges falle i fi yn bersonol yn agos iawn at ynghalon ni fel cynnyrch y system addysg Gymraeg yn y de-ddwyrain. Mae ceisio ysbrydoli pobl ifanc i ystyried astudio'r Gymraeg fel pwnc, neu astudio trwy gyfrwng y Gymraeg wrth iddyn nhw wneud i dewisiadau ar eu taith addysgol, wir yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn i fi, a sydd hefyd wrth braidd gwaith rhagoriaeth yn y Drindod. Felly diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle. Dyfernir y Wobrwyo cyfraniad eithriadol i addysg cyfrwng Cymraeg i unigolyn sydd yn heiddi cael ei anrhydeddu am wneud cyfraniad eithriadol i addysg uwch, tu hwnt i'w rôl broffesiynol. Ac ynysydd y Wobrwyo hon eleni ac yn ymuno gyda ni dros Zoom yw Dr Lowri Gwyn, darlithydd troseddeg Prifysgol Aberystwyth. Nawr, peidiwch â synnu os fyddwch chi'n gweld ynysydd Gwobr cyfraniad eithriadol y coleg eleni yn ymdrochi mewn afon fyrlymus yng nghanol yr eogiaid. A phan nad yw hi'n brysur yn cadw gwenyn ac yn magu teulu,
mae Dr Lowry Cunnington-Wyn yn arloesi y maes troseddeg drwy gyfrwng Gymraeg. Fe raddiodd Lowry o Brifysgol Bangor yn 2007 gyda gradd yn rhydedd dosbarth cyntaf mewn cymdeithaseg a pholisi cymdeithasol, ac enillodd ysgoloriaeth gan Fwrdd yr Iaith Gymraeg i gwblhau doethuriaeth yn 2008. Ymunodd y Phrifysgol Aberystwyth yn 2016 fel darlithydd cyfrwng Cymraeg y maes troseddeg, dan nawdd y Coleg Cymraeg. Mae Lowry ers hynny wedi datblygu nifer o fodiwlau cyfrwng Cymraeg newydd ers ymuno gyda'r Brifysgol, gan gynyddu'r ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg mewn troseddeg yn sylweddol. Mae hyn yn cynnwys datblygu modiwl trosedd yn y Gymru gyfoes, ar y cyd â chydweithwyr y maes y gyfraith, sy'n edrych ar drosedd o safbwynt Cymraeg a Chymreig. Ar hyn o bryd, mae Lowry yn golygu a chyfraniad werslyfr troseddeg ar y cyd â Dr Gwenda Jones o Brifysgol Bangor, yr adnodd cyntaf o'i fath yn y maes. Mae perswadio myfyrwyr i ddilyn modiwlau cyfrwng Cymraeg mewn maes sydd heb draddodiad o ddysgu cyfrwng Cymraeg ac un sy'n tueddu fod yn bwnc newydd i fyfyrwyr yn gallu bod yn dalcen caled. Ond mae Lowry yn sicr wedi llwyddo i ddenu ac i ysbrydoli myfyrwyr i ymgymryd ar ddarpariaeth drwy gyfrwng Gymraeg. Ynghyd â'i gwaith academaidd, mae Lowry yn yngerddol am weithio gyda phobl ifanc a gwaith cymunedol, ac mae wedi cymryd rhan mewn nifer o brosiectau yn ei milltir sgwâr hefyd. A gai wahodd Lowry nawr i ddweud gair dros Zoom. Diolch yn fawr iawn. Roedd hi'n sioc o'r ochr orau derbyn y Gwobr hwn gan fod y flwyddyn academaidd diwethaf oherwydd y pandemig wedi bod yn heriol dros ben. Nid hawdd oedd dysgu a chefnogi myfyrwyr gyda plant bach tu allan i'r ystafell yn chwarae reslo. A dwi'n teimlo i ryw raddau mae fi dylai fod yn diolch i'r myfyrwyr am fy nghadw i'n gall ac am eu cyfraniad eithriadol chwytha dros y cyfnod yma. Ond o ddifri, diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am y cyfle ac i Brifysgol Aberystwyth hefyd, ac wrth gwrs am yr holl gefnogaeth dwi wedi dderbyn hefyd, felly diolch yn fawr iawn i chi. I gloi y noson fe ddawn ni at Wobrwyo Gwerddon. Mae'r Coleg a Bwrdd Golygyddol Gwerddon, sef y cyfnodolyn academaidd a gyhoeddir dan nawdd y Coleg, yn dymuno diolch i Gymdeithas Dysgedig Cymru am noddi'r Wobrwyo hon eleni eto. Fe soniais i'n gynharach am y diweddar Meredydd Evans a'i gyfraniad i waith y Coleg. A gellir dweud mae yn sgil i anogaeth gyson y penderfynwyd ddegawd yn ôl y byddai'r Coleg yn cynnwys athroniaeth ymysg y meysydd academaidd i'w cefnogi drwy'r cynllun staffio cenedlaethol. Fe greuwyd darlithyddiaeth a gyllidwyd am rai blynyddoedd gan y Coleg. Ac mewn bleser gen i gyhoeddi, mae enillydd y Wobrwyo hon eleni yw Dr Hugh Williams a fi'n ddeiliad darlithyddiaeth a throniaeth y Coleg am gyfnod, ac sydd erbyn hyn yn uwch ddarlithydd mewn athroniaeth ym Mhrifysgol Caerdydd, ac yn gwneud cyfraniad nodedig at ddarparu drwy gyfrwng y Gymraeg i fyfyrwyr ar draws y sector addysg uwch, sydd enghraifft nodedig o rannu arbenigedd a defnyddio y dechnoleg i hwyluso dysgu ar y cyd a dysgu cyfunol. Dyfarnwyd y Wobrwyo i Huw am ei erthygl y llwybr tuag at heddwch parhaol John Rawls ar athrawiaeth rhyfel cyfiawn. Mae Huw, fel y gwyddoch chi, yn athronydd gwleidyddol amlwg, a thrwy gyfrolau Credoau'r Cymru ac Ysbryd Morgan adferiad y meddwl Cymreig, a hefyd i gyfraniadau amrywiol at gyfnodolion fel Planet ac o'r Pedwar Gwynt, mae wedi gwneud cyfraniad sylweddol at drafodaeth athronyddol yng Nghymru. Mae Huw yn ymuno gyda ni heno o Gaerdydd, a mae'n bleser gen i nawr alw arno fe i ddweud gair. Huw. So diolch yn fawr iawn i chi, Iwan, am y geiriau caredig. Mae'r trws y llechen gen i fan hyn, felly diolch yn fawr iawn am hwnnw. Ie, oedd fel oedd rwy'n gweud, oedd e mor braf derbyn Wobrwyo fel yr un yma ar ddiwedd y cyfnod sydd wedi bod yn heriol, wel, i'n fyfyrwyr yn enwedig, ond ni hefyd fel staff.
A mae jyst yn gyfle falle i fi diolch i bobl sydd wedi cefnogi ni yn y cyfnod diwetha yma, a hefyd dros y blynydde, y degawd diwetha bron y bod erbyn hyn, yn enwedig y coleg a'r strwythur maen nhw wedi cynnig ar gyfer y math o ddarpariaeth o ddion yn sôn amdani ar draws brifysgolion yng Nghymru. Hefyd, Brifysgol Caerdydd, mae gen i lawer o gydweithwyr sy'n cefnogi ac yn hyrwyddo'r Gymraeg o fewn y brifysgol. Fel mae Ioan wedi sôn wrth gwrs yn hanesyddol, mi ddath y swydd darlithydd i'r coleg trwy berswad falle ag anogaeth Myryd, ac eraill y gweud y gwir sydd wedi bod yn rhan o'r urdd athrynyddol, sef corff neu sefydliad sydd wedi bod yn bwysig iawn o ran cefnogi athroniaeth yn y Gymraeg ar draws y degawdau nôl i'r 1930au, a mae'n gyfle i fi hefyd diolch i Walford Gili a Gwyn Matthews yn ogystal o safbwynt y gefnogaeth a'r anogaeth honno. Fel yr arfer oedd Gwyn wedi cynnig i fi digon o adforth ar yr erthygl arbennig yma. A falle bod e'n gyfle i mi hefyd diolch i'n had am yr ysbrydoliaeth dros y blynydde. Oedd e'n braf cael cyfle i drafod ei syniadau fe mewn print yn hytrach nag wrth bwrdd bwyd. Ac yn hynny o beth, dwi'n falch iawn o fod wedi ennill y Wobr yma gyda chyfraniad dwi'n gobeithio sydd ddim jyst yn gyfraniad o safbwynt athroniaethol maes, ond fel dwi'n gweld y pwnc yn dyfe bod e'n gyfraniad hefyd at y drafodaeth gyhoeddus ynglyn â pynciau'r dydd. Felly diolch yn fawr iawn i chi eto. Diolch yn fawr iawn Hyw a llongyfarchiadau unwaith eto. Felly dyna ni wedi dod i ddiwedd y noson Wobrwyo am eleni. Gan obeithio falle mae dyma'r unig dro i ni orfod ei chynnal hi yn y dull hwn. Llongyfarchiadau mawr i bawb, mae'r Gwobrau'r un mor werthfawr a dwi'n siŵr byddwch chi'n ei gwerthfawrogi gymaint ag erioed eleni. Ond mawr obeithiwn y bydd yna gyfle i ddod at ein gilydd yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Nhregaron ac mewn lleoliadau eraill y flwyddyn nesaf i gyflwyno Gwobrau'r coleg ar gyfer 2022. Felly diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno heno yma ac yn rhithiol, a edrychwn ymlaen at eich gweld chi rhywle yn fuan. Diolch yn fawr iawn.